Podsumowanie. Dzisiaj ostatnie golenie maszynką About the Tie. Maszynką, tym razem będzie to płytka, ostatnia oznaczona literą M, czyli najbardziej łagodna. Maszynka opakowana w takie ładne pudełeczko About the Tie, użyczona mi przez kolegę Leszka. Dzisiaj podsumowanie, która z tych płytek, trzech, które brały udział w goleniu, najbardziej mi odpowiada. Mamy tutaj płytkę z ostatniego golenia. Wcześniej była płytka z napisem, z grawerem H. Ta załadowana teraz na rączce, było to drugie golenie. A dzisiaj Mild, ostatnia płytka. Moim zdaniem te płytki wizualnie za bardzo się nie różnią. Tutaj ta MK widać jest może nieco niższy jest ten element, co pewnie będzie warunkować ekspozycję żyletki. Jak widzimy w tych trzech płytkach jest on, jakby to Wam pokazać, żeby to nie upuścić. W tych trzech płytkach są podobne grzebienie. Tutaj się nie różnią. Bardzo podobne. I będzie też żyletka, ta, która brała udział w tych dwóch goleniach. Perma Sharp zakładamy. O, leciały Perma Sharp, dobre żyletki. Ściągam płytkę z oznaczeniem R i założę płytkę. Tym razem udało mi się złapać podkładkę. Jest tutaj Leszek, znalazłem ją. I z należytą dbałością to jest H, a teraz komisyjnie zakładam M, Mild, według wskazań producenta. Tylko teraz tak, gdzie ja mam tą żyletkę? Tutaj mam tylko dwie ręce, muszę sobie jakoś poradzić. Ściągam foliowy, woskowany papierek. Bardzo dobre blaszki. Perma Sharp. Bardzo dobre blaszki. Zakładam czapkę. Czapka, przypomnę, z takimi, widzicie, piny. I tutaj jest gwint. Fajnie wykonany, bo te krawędzie gwintu nie są ostre. To jest taki mocny gwint służący, który może służyć przez wiele lat. Spójrzmy jeszcze raz. M, ostatnia płytka. Piny pasują idealnie do tych otworów. Tutaj podobnie jak w Blackbeardzie nie ma przelotu. To wszystko jest schowane. Bardzo estetycznie wygląda. Zakładam podkładkę i dokręcam z dbałością o sprzęt. Spójrzmy, jak zagnie się żyletka. Jest opór. Dalej nie dokręcam. I tutaj mam wrażenie, że ekspozycja jest kolejno jeszcze mniejsza niż w poprzednich goleniach. Pod czapką ta żyletka wystaje już bardzo, bardzo mało. I z tego, co widzę, może Wy też to zobaczycie, to tutaj żyletka już jest bardzo blisko grzebienia. Tutaj już jest, patrząc na oko, to jest poniżej 1 mm. Bardzo, bardzo blisko grzebienia jest żyletka. Także tutaj wzrokowo nie widzimy różnic za bardzo w tych płytkach, ale ekspozycja żyletki, ten stopień, kąt natarcia zmienia się oraz ekspozycja prawie pod palcem jest niewyczuwalna. Jak to się będzie miało do golenia, zobaczymy. A dzisiaj mydło, które dostałem w prezencie urodzinowym od Joanny i od Marcina, bardzo dziękuję. Takie coś, Los Jabones de Josera, mydło i woda. To jest klasa sama w sobie, ale o mydle później. Tymczasem zaaplikuję mydło do miseczki, żeby nie przedłużać. Więc to będzie podsumowujące golenie. Pobrałem taką ilość, około 2 gramy.
podsumowujące golenie spośród tych wszystkich płytek, które do tej pory dwie brały udział w goleniu. Bardzo miękkie mydło. Los Jabones de Josera to jest wszystkie jego mydło. Od tego pana to jest klasa sama w sobie. Bardzo plastyczne mydło. Miękkie, ale zapachy, co mi się podoba w produktach Josera, to nietuzinkowe zapachy. Naprawdę zapachy takie, które czuje się, że są naturalne, a w trakcie pędzlowania powiem coś więcej. Pędzelek niezawodny, pędzel Simpson. Odłożę to wszystko na bok, bo mam z uwagi na umywalkę. Odrobina wody. Pędzel już wcześniej zmoczyłem. Proszę. Co tu mamy? Producent. Zapachy sobie zostawimy na później. To jest ciekawe mydło, bo to jest mydło na bazie, a zapach jest niesamowicie przyjemny, jak dla mnie. Mydło na bazie Wetonia. Na chwilę odłożę, żeby Wam pokazać, bo nie bardzo pokazałem dokładnie to mydło, co chciałem pokazać. Spłukuję palce bardzo i zwilżę od razu zarost. To jest baza Wetonia. Baza oparta na łoju wołowym i na mleku, na kozim mleku. Tutaj, czekajcie, już Wam pokazuję. O, tutaj nawet mamy pokazane Wetonia. I co tutaj mamy? Mamy, kochani, kaczy tłuszcz, mamy glinkę kaolinową, mamy miód, takie rzeczy. Mamy tallow, łój wołowy. Co tu jeszcze mamy takiego ciekawego? No i tutaj jest kozie mleko też oczywiście. I takie rzeczy występują w tym mydle. I tu jest właśnie bardzo ładnie pokazane, zobaczcie. Jak w zielniku, jak w takim starym zielniku. Mamy jaśmin, a za grafikę odpowiada At Work by Sfalerop. Podejrzewam, tutaj jest znak zastrzeżony. Podejrzewam, że właśnie odpowiada ten pan za grafikę tego mydła. Jaśmin, kwiat pomarańczy, drzewo sandałowe. Ale my mamy tutaj też mandarynkę, mamy bergamotę, mamy piżmo, z tego co producent nam tutaj mówi. Mamy też cedr. Ale w trakcie zobaczymy, mi się nasuwają już pewne wnioski odnośnie zapachu. Banalnie łatwo jest wyrobić pianę z tego mydła. Mydło na bazie łojowej. Jeszcze odrobina wody. Proszę. To jest, ta piana nie wybucha, ale to jest piana taka jak gęsta śmietana. Nawet się trochę zrymowało. Dobrze wtarłem w dno tej miseczki. Tutaj mydło jeszcze trochę, jak widzicie, jest. Ja nie będę w misce robił takiej puchatej piany. Rozprowadzę to, co nabiję w całości mydło na twarzy i będę wyrabiał na twarzy, chociaż tu już też powstaje fajna piana. Jeszcze trochę. Odrobinę wody. To jest taka piana treściwa, mokra, majonezowa. Takie lubię piany pod brzytwę, pod kamisoli. Dobra. Wybieram, co się da. Reszta wędruje na twarz. Co tu mamy zapachowo? Powiem Wam, że jaśmin jest pomieszany z kwiatem pomarańczy pół na pół. Cytrusy dają taki niecałkowicie kwiatowy wydźwięk, trochę orzeźwiają ten zapach. Cytrusy, mandarynka, chociaż to też taki słodkawy zapach jest owocowy. I piana oczywiście leci mi na koszulkę.
Kwiat pomarańczy to jest jeden z najbardziej cenionych olejków zapachowych na świecie, jeden z najbardziej cennych. Neroli, kwiat pomarańczy. I piana jest budowana w ten sposób. Wyczuwa tu się pół na pół jaśmin i ten kwiat pomarańczy. Jaśmin to jest dla mnie taki trochę wodny zapach, a kwiat pomarańczy to jest rozgrzane słońce. Taki bardzo hiszpański to jest, kochani, zapach. Kwiat pomarańczy jest taki, to jest taki bardzo esencjonalny zapach. Kwiatek jest niepozorny, biały, ale też są w nim, w tym samym kwiatku, akcenty cytrusowe. Patrzcie, jaka piana powstaje w trakcie pędzlowania na twarzy, jak się błyszczy. Kaczy tłuszcz, kozie mleko. Naprawdę skład jest zacny. Oczywiście piana musi być wszędzie. Nie jest taka mocno nadmuchana, jest bardzo mokra. Podobają mi się mydła od Hosera, dlatego że tutaj zapachy są naprawdę nieudawane, niesztuczne. Tutaj nie ma żadnych półśrodków, jeśli chodzi o zapachy. Od tego pana podejście takie rzemieślnicze do produkcji tych mydeł jest naprawdę poważne i należy się tutaj słowa uznania za zapachy, które pan Hosera używa. Ostatnia płytka z oznaczeniem M. Według producenta, według zapewnień mild, łagodna, a rączka, zobaczcie, w środku jest wydrążona do tej wysokości, do tego fazowania. Jest pusta. Do niej jest jeszcze stojak. W pudełeczku, tutaj jest w pudełeczku też stojaczek taki ładny. Właśnie tu jest jedna, to jest na maszynkę, a stojak jest ciężki, solidny, ładnie wytoczony stojak na maszynkę jest też dedykowany. Zapięcie na magnes. To wszystko to jest szacunek dla klienta, kochani. Dobrze to wszystko jest wykonane. Zobaczymy. Golimy się. Zmoczę lekko głowicę. Kwiat pomarańczy bardziej nawet tutaj dominuje w stosunku do jaśminu. Jeszcze bardziej. Są hiszpańskie wody Álvarez Gómez. To są wody, gdzie oni też stosują kwiat pomarańczy. No i mild to się rzeczywiście czuje, ale czy to jest skuteczne? Mam wrażenie, że mniej skuteczny od tej płytki R. Ale zobaczymy dalej, co się będzie działo. Płytka R jakby bardziej eksponuje żyletkę. Być może, że tą płytkę M, którą teraz tutaj testuję, używam, golę się z tą płytką, może jest używana, można jej użyć do bardzo krótkiego zarostu jednodniowego na przykład, albo do miękkiego zarostu dla młodych chłopaków. No po przejściu czuje się, że włosy jeszcze są na twarzy w większym stopniu niż przy płytce R. Co ja bym zmienił w tej maszynce? Maszynka jest fajna, ale wiecie co? Jak dla mnie jest za długa rączka i czuję to tak, jakby to były dwa narzędzia. To nie jest takie za bardzo spójne. Dla mnie, osobiście to jest moje zdanie, ja bym wolał, żeby rączka była o 1/5 krótsza, tak o gdzieś dotąd. Wtedy to, a tak rączka bardzo ciągnie na dół. Gdzie tu jest środek ciężkości? Gdzieś tu dopiero. Nie tu, tylko gdzieś tu.
Jak dla mnie troszeczkę za długa rączka, ale to dla każdego coś dobrego. To jest moje zdanie tylko. Tutaj poślizg w tym mydle, kaczy tłuszcz, kochani. A przypomniało mi się, co jeszcze Wam nie doczytałem. Olej z ryżu. Olej ryżowy też jest zastosowany w tym mydle. Jakkolwiek pierwsze przejście zostało jeszcze sporo zarostu do ścięcia. Sporo zarostu do ścięcia. Płytka M była bardziej skuteczna. Najbardziej to była ta, MR. Najbardziej była skuteczna H, tylko że jakby najbardziej wyczuwalna, że trzeba było się golić z uwagą. Odnośnie mapy zarostu, gdybyśmy mogli też tak trochę przeanalizować, dlaczego najpierw golenie z włosem? Dlatego, że u mnie włosy rosną w ten sposób, taką mam mapę zarostu. Na dół i tutaj w tą stronę, tu i to. Dlaczego z włosem? Dlatego, że kiedy golimy się, pierwsze przejście wykonujemy z włosem, to ten włos jakby się kładzie i wtedy żyletka może go łatwiej ściąć. Gdybyśmy się golili pod włos, to wtedy on stawia pewien opór, może się zawinąć, możemy się skaleczyć. To na pewno golenie pod włos od razu nie jest przyjemne, chyba że to jest bardzo krótki zarost, tak jak teraz ścięłem i teraz ten już taki przygotowany zarost, włosy wyrastają mi w taki sposób, który ja nie widzę, że tu są włosy, ale czuję, że są. I wtedy mogę przejechać pod włos, bo ten włos już jest bardzo krótki i maszynka go zetnie łatwo. Jakby był dłuższy, to mógłby tutaj stawiać inny, niepożądany opór. Teraz jadę pod włos. O, i czuję, że już jest bardzo fajnie. O, i teraz po drugim przejściu już włosy są na tyle ścięte, że trzecie przejście dokona dzieła zniszczenia albo gładkości na twarzy. Odnośnie Hiszpanii, hiszpańskiego golenia, to na następnym odcinku będzie wyjątkowe mydło też od tego producenta Los Jabones i będzie bardzo ciekawa brzytwa, więcej Wam nie powiem. Takie mydła Los Jabones de Josera możecie sobie obejrzeć na dwaostrza.pl. Zapraszam, jest duży wybór. Możecie tam się zapoznać ze składami, z bazami, z zapachami. I coś sobie wybrać. A kolejne, następne golenie to będzie właśnie, podpowiem jeszcze, że to będzie hiszpańska kultowa brzytwa i świetne mydło też Los Jabones. Więc jeśli chcecie, to zapraszam na kanał wkrótce. No ta płytka trzeba się postarać, żeby te włosy ściąć. Tu na brodzie jeszcze wyraźnie czuję, że są. Ekspozycja tej żyletki nie pozwala na to, żeby tak łatwo je ściąć. Mild M. Łagodna. Trzecie pędzlowanie. Co za tym idzie, trzecie przejście. Z tego co widzę, z tą maszynką najlepiej goliło mi się z płytką R.
najbardziej bezproblemowo i porównałbym tą płytkę do golenia właśnie Blackbeardem. Też można było w taki sposób łatwy, podobnie jak brzytwą, ogolić. A tutaj maszynka Lambda Athena i maszynka About the Tie Windsor to są maszynki Leszka. Użyczył mi do tego, żeby Wam je przedstawić. I wiecie co? Ta maszynka Lambda, pokażę Wam jeszcze raz. Lambda Athena. Athena tu jest napisane. Grawerunek laserowy, pięknie to zrobione jest. Ta maszynka, wyjmę ją, wykonana z brązu, to skuteczność golenia tą maszynką to jest Windsor, Above the Tie Windsor na płytce tej R. Tutaj jest, to jest brąz i tutaj, co mi się podoba, to takie wklęśnięcie pod palec. Ergonomia tutaj jest 300% ergonomii. Taka maszynka to jest skuteczność porównywalna do Windsora z płytką R. Pół na pół. Wiecie co? Zgęstniała ta piana. Dodam troszkę jeszcze wody. Zapach to jest pół na pół jaśmin, ale bardziej to kwiat neroli tutaj się przebija. Neroli to jest taki bardzo orzeźwiający, chociaż kwiatowy zapach, ale to jest wesoły zapach. To jest taki, że po prostu natychmiast poprawia humor. Jest taki trochę pudrowy, trochę cytrusowy. Świetna rzecz. I to jest męskie mydło, to jest mydło o męskim zapachu jak najbardziej. Dla koneserów ciężkich, męskich, wyraźnych zapachów jak najbardziej też by podeszło. Ostatnie przejście. Już takie poprawkowe. Muszę poprawić jeszcze brodę. Tutaj nie ma nic. Poślizg mydeł od Hosera jest wybitny. Pielęgnacja skóry po goleniu również. Użyte składniki. Tutaj nie ma żadnej ściemy, tutaj nie ma. To jest wszystko uczciwie. Podejście do klienta jest tutaj, jeśli chodzi do odbiorcy. Mydeł kosmetyków Hosera jest wzorowe. Muszę powiedzieć, że się ogoliłem poprawnie, ale myślę, że golenie następne z fajną brzytwą hiszpańską będzie już niedługo. Sądząc po stopniu dogolenia, zarost odrośnie mi szybko. Jak na mój gust rączka troszkę, waga rączki trochę mi przeszkadza w goleniu. Chociaż nie mam małych dłoni. Gdyby była krótsza, tak jak powiedziałem, jak dla mnie, byłaby bardziej ergonomiczna. I już. Tutaj mimo większego docisku w porównaniu z poprzednią płytką, tutaj czuję, że stopień dogolenia jest gorszy. Poprawny, ale nie tak dokładny jak przy tych wyższych poprzednich płytkach. O, dobra.
Także taka mapa zarostu. Jeśli chodzi o zarost, to golenie pod włos długiego zarostu raczej może być nieprzyjemne. Możemy włos podnieść i podciąć skórę, z której on wyrasta, goląc się maszynką na żyletki czy brzytwą, ale wiecie co? Golenie pod włos od razu pod włos nie dotyczy kamisorii. To jest tak skonstruowane narzędzie, że kamisorii możemy się golić od razu, przyjaciele, pod włos. Jestem ogolony poprawnie płytką z oznakowaniem M. Mild. Nie medium, tylko mild, łagodna. Above the tie, powyżej krawata. Windsor. Mydło, jak widzicie, nie zostawia śladów. Wszystkie te kanały w każdej płytce odprowadzające są takie same. Nic się nie zmienia. Zmienia się tylko ekspozycja, która tutaj jest absolutnie minimalna w tej płytce. Już ogoliłem się dobrze. Nie jak do ślubu, ale do pracy jak najbardziej. Woda po goleniu. To samo. I spójrzcie, jaka ona tutaj jest. Bogactwo składników, jaka jest emulsja. Trzeba to strząsnąć. A co my tu mamy? Aloes, sok z aloesu, Hamamelis virginiana water, awokado, avena sativa, pantenol, prowitamina, kolagen, hydrolizowana elastyna, kwas hialuronowy, zapachy i olejki eteryczne. Taka woda. Skóra, jak przy wszystkich mydłach, od tego pana bez zarzutu już po samym goleniu. A tutaj mamy, nie wiem jak to poleci z tej kryzy. O, poleciała w sam raz. A po wodzie to już będzie rewelka. No i tu już mamy inaczej. Dochodzi mandarynka tutaj jeszcze, przyjaciele. Taka skórka z mandarynki, z tej bergamoty, cytrusy bardziej tutaj są wyczuwalne. I może jeszcze bym się pokusił o to, że mocniej tutaj czuć drzewo sandałowe. Mi się podoba, że tak nie są zapachy wód, nie są tak dokładnie oddane wód jak mydeł, że to nie jest to samo. Jest to pewna jakieś pewne urozmaicenie, różnorodność. Takie coś. Przyjaciele, odwiedzajcie Dwa Ostrza. Następne golenie Hiszpania. Dzięki koledze Mokasyn 86, który, jak widzieliście, udostępnił mi masę ciekawych sprzętów, które będę miał przyjemność Wam zaprezentować. Za wszystkie użyczone sprzęty każdemu w przeszłości i w przyszłości bardzo dziękuję, bo to tworzy mój kanał i czuję, że to ma sens, to co robię. Dzięki Wam i dla Was robię to, co robię. Do zobaczenia. Trzymajcie się.